Nikolai Novosjolovi vägevaim saavutus on maailmameistri tiitel EP vehklemises. Kuidas läheb aga maailma tippklassi kuuluval vehklejal jääl? Enne tähed jääl saadet ei olnud Nikolai mitte kunagi uisutanud. Kui tubliks peab Nikolai tema uisupartner Jelena Abolina? Ta on selline maksimalist, kes perfektsionist ka. Et tema teeb ka 1000 korda, aga võt nii palju, kui tuleb ilusti välja. Tõesti nagu, võt nii nagu vaja. No võrreldes sellega, mis ma algul uusid alla panin, siis ikka oskan, aga kui vaadata tervikuna, siis ikka ei oska. Tagasihoidliku mehena ei kipu Nikolai end palju kiitma. Kuid edasi püüdliku mehena ei ole tal plaaniski saates niisama lihtsalt alla anda. Juba julgen. Mõned asjad juba tõesti proovime koos teha, mis ma alguses kindlasti mitte mingil juhul ei lubaks talle. Aga praegu ja juba võib proovida. No, vähemalt intervju ajal ma kuulen midagi positiivset. Jääb ja saan ainult sõimata. Ei, no ikka kiidan ka ju vahepeal. Ja vahepeal. Millest räägib paari esimene tants? Love story, ütleme niimoodi. Et, jah, aru saada, et praegu on sügis, aga meie tants näitab vastu pidist, et on kevad. Kui meie sootsib endale naist ja siis ümber selle tants kõike. Kui jäätantsu suhtub Nikolai mänguliselt, siis kostüümidest rääkides tekib Nikolai häälde karmim toon. Kui palju paneb ta oma sõna maksma kostüümide valimise juures? Meie teeme kõigepealt seda, mitte teised. Ja kui nemad näevad seda ühtemoodi ja me ei ole sellega nõus, et me ei ole nõus näiteks sellistes riietus välja sõitma, siis ma arvan, et meil on ikkagi sõna õigus suurem. Ja see kostüüm on väga tähtis. Ikka ta peab nagu peegelduma seda tantsu karakterit ja aitame isegi kaasa meile rohkem. Ja, et oled ka mugav kindlasti. Eks see annab enesekindlusega, et kui sa näed, et see sulle sobib ja sa tunned ennast mugavalt, siis sa teed asju vabamalt. Ja kui sa tunned, et sa oled kloun ja tants on just sellest, et sa oled mingi härrasmees, siis ma arvan, et need asjad ei sobi. Aga see on lihtsalt näide, et see kindlasti ei puuduta meie situatsiooni. Kuidas on aga tihe treeningplaan ja pühapäeval algav saade Nikolai elu mõjutanud? No, ütleme ikka 100%, et päev ja öö on kohad ära vahetunud. Täna näiteks oli väga hea näide, et treeningut oli mingi tund aega, siis keerasin, et sa jätsin auto seisma, keerasin tunniks aega autos magama, et sellest siin väga väsindanud. Jelen on asi natukene veel hullem, et ta on väike laps, kes on alles 6-kuune. Tema asi läheb veel kiiremaks ja keerulisemaks. Jaa, koordinaalselt muutunud on tõesti. Peab igal pool jõudma. Peab leppima mõne asjadega kokku ja inimestega kokku, et jõuaks igal pool, aga saame hakkama. No, mis puudutab mind, siis mina olen tulnud hoopis teisest valdkonnast ja minu jaoks on kõik uus ja hästi huvitav, et selles suhtes, et jah, võibolla palju asju on läinud raskemaks ja aega eriti ei ole. Aga ma ei saa öelda, et ma olen kuidagi pettunud selles, et ei vastu pidi, et sain hästi palju toredate inimestega tuttavaks. Õppin midagi uut ja mulle meeldib. Nikolai sõnul tuleb talle uisutamise õppimine kindlasti kasuks. Seda just seetõttu, et ta ei väsi jääl kohe pärast paari esimest minutit ära ja teab, et heade tulemuste saavutamiseks on vaja palju pingutada. Kui palju tuleb aga jääl Nikolaile kasuks vehklemisoskus? Vastupidi, et see pigem segab. Et uisutamise tasakaal mängib väga suurt rolli ja sa pead ühe jala pealt teise jala peale minema. Aga minu spordialas on see, et tasakaal on kogu aeg enam-vähem stabiilne. Ja see ka. Kuigi Nikolail on saate staaridest kõige vähem uisutamiskogemust, ei sega see teda unistamast edust. Mida arvab ta konkurentidest?
kas neid saab üldse karmideks konkurentideks pidada? Konkurentid on meil väga tugevad. Mõni uisutab paremini, teisel on kehahoiak parem ja kolmas võibolla teeb mingisugust atraktiivsemad asju. Et alla hinnata kedagi, kindlasti kedagi ei saa, aga siiamaani on konkurent võibolla natukene karm sõna, sest et suhtleme ikkagi oma vahel hästi sõbralikult viskame nalja ja isegi algul olid sellised situatsioonid, kus teised paarid, kes on professionaalid, et tulid ütlesid, et noh, päris hea, aga kui te teeksite natukene teistmoodi, siis võibolla oleks veel ilusam, et selles suhtes, et õhk on hästi sõbralik.